Salut diolch a donemad en taolagad. Bremaik vo kaoz gagnom deus oad vezaour ar pesketerez var vord ar steraon kostez a Chastelne, met agenta e taolommeurzel var a c'heleier o kregi gant brestiz bode derdanoz en enor d'an ol iraniz lached e kerz manifestadegou an dervechou paset. Daou biz savet barzu an noab, avei dinorain ar reg gwehet ket ar flachridiger e bro Iran. Der war plasen ar frankis e oa enem gavet war dro triu adud, franmet ket ar per adremen duze. Me avant se poezus dont da souten po blazez o basket hag difen an guru ive erbeloa la tout. O poezus eo da gwelet iroc'h a pelor var ar bed hag a he bezeus un dra a zo skrijus hag ar c'hoarvez en ar broal hag poezus tre eo don a he memez bezeus nebeud adud just da ziske don a he hag d'ober trouz un tamm ive evit ar penou braz a zo ener hag a vel nemet ar pezo deutron da velet. E bro Iran juste oa le kendal manifestadegou e pepler ervro. Daoust ma zo bech tanket internet hag ar wedadou social ket ar gouarnamant. A goch d'an dralse, evet diez heue renablain tout ar rola zidi. Miliadou adud a vije be lahet reve mediaou zo, rona poant d'an dud tiet ket ar malheur, a oa a bouez der. Un arrouez eo, evit l'arrêt d'ar bro Iran, nit ket o unan, quoi. Evit m'avait fait penaos staliet ur gouarnamant demokratel, ya. Ur gal va zo bet lancet dija bet enem gaout en dro disadorn e fin an dever war plasen ar frankis. Ken derc'hel ara a labourerien douar da manifesti e Breiz, dreistol a enep d'an emgleo kenverzel Mercosur var nesbe a sinet etre unaniez Europa a Pembro e Amerika ar su. Der c'hoa bestanket d'an entiz etre Kemperle a Kemper gant traktorien galvet gant ar sindikajou FNSEA a JIA. Ar mintinman c'hoaz oa serret d'an en pendaben daoust mio bet distanket da loden eus ar c'hoazien choutro en dro da Gemper kerz ar mintinvez, chikourioù nevez da labourdou ar zo bet prometet der gant ar gouarnamant. Pesketerien a veler tao var vord ar ster aon daoust ma vez kalz rouesseur ar pesket. Met poen zo bet e oa ur gwir douristelez en dro d'an eberez e ze, yo an denez neus ad kavet unan eus testou an oad vezaour ze. Louis Lucas oa ur pesketour an a vezet mat vro. Ur stal en oa e Chastelne, e lec'h ma verzet tout ar pez a oa ezan evit pesketa. Ur pot fin e oa an tad Lucas, merzet en oa e vije paket ur bern e oget gant tud Kemperle a drugare de nigen e spicial. Deuet e oa ben da adober a nigense gant ur vouzelen rod velo hag ur plom. Gwerzar a e a nigense din d'an an anno la Quimperloise. Marie Donard i doa ad tapet stal Louis Lucas a desket penos farda igen nou doare Kemperle. Gwerzar a e betek 1000 an ezo bep bloaz. Labourad am eus estal Louis Lucas, pa de pem a tregont vla, ya, verz a regn riko pesket, gwalan, rankel, pep seurt trao beve, preon, buzuk, a loch, pa oa an digor pesketer emiz meurs a kalstud a oa ton estal ya evit pran o karten pesketa. Da vare an tad Lucas e oa ar peskerez ur pers braz eus buez a Chastelne. Be oa pesketerez deus partout a teuil deus rasne evit pesket a chomrei hôtel Bellevue. Mais pesketer penvidik a oa a marze. Chiwas eo tostet daget ar peskerez vro. Neus ket muid eus an hôtel Bellevue, an douristet a zo amant evit gweladani ar steraon a setu tout. Nebeut nebeuta a besket a zo. Stal an tad Lucas a Marie a zo saret pelzo.